сай щегараж асана. Харасай щегараж асага. Берен сотаным, берен тоғаным. Харасай щегараж асага. Осы 21 күннің ішінде щегара денсаулық акциясына қатысып, өзіміздің ұлылар ұрпағы екенімізді дәлелдейміз. Біз Қарасай шекара жасағы денсаулық тек жеке бастың игілігі емес, жалпы ұлттың игілігі екенін ескере отырып, барлығын салауатты өмір салтын ұстануға шақырамыз. Біз Қарасай шекара жасағы елбасымыздың ұлт саулығы, мемлекетіміздің басты басымдылығын 21 күнде көрсетеміз. Қарасай шекара жасағының әскери қызметшілері 27 секунд ішінде. Жиырма үш рет тартылады. Шекара жасағының әскери қызметшілері 16 килограмм кірді 27 секунд ішінде 35 рет көтереді. Бүгінгі таңда Қарасай шекара жасағының көрсеткіші осы. Біз спорттық сайысқа Зайсан шекара жасағының ұжымын шақырамыз!